Ӗҫлекенсен прависене пӑсмаҫҫӗ-и-ха? Ӗҫ килӗшӗвӗ пур-и? Ҫакна палӑртас тӗллевпе хула администрацийӗ шалти ӗҫсен министерствипе тата прокуратурӑпа пӗрле рейдсем ирттерет. Ушкӑн ҫур ҫулта 7000 ытла вырӑна ҫитнӗ. Паян университет иккӗ микрорайонта ача-пӑча садне тӗрӗслерӗҫ. Хальлӗхе ҫурта туса пӗтермен-ха. Строительсем вӑй хураҫҫӗ унта. Ҫуллахи тапхӑр строительсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Анчах та ӗҫпе тивӗҫтерекен кашни организацинче ӗҫ килӗшӗвӗпе вӑй хураҫҫӗ-ши? Строительство объекчӗсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-ши? Тӗрӗслекенсем ҫак ыйту хуравӗсене шырарӗҫ. Раҫҫей ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем пынӑ май объектра вӑй хуракансен хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Сывлӑха сиен кӳресрен ятарлӑ тумтир, каска тӑхӑнмалла. Ҫак йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнман. Ӗҫе пуҫӑниччен кашни ӗҫлекенпе ятарлӑ инструктаж ирттермелле. Ҫак ӗҫе туни те иккӗлентерчӗ. Строительство ӗҫӗсем пынӑ вырӑна кӗме ирӗк паманни те ҫак объектра йӗркене пӑснине пӗлтерет ахӑр. Ҫынсем килӗшӳпе ӗҫлени иккӗленӳллӗ. Хула администраци ӗҫченӗсем ҫак ҫитменлӗхсене палӑртрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак объекта прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслеме килессине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр вӑй хуракансем пулсан организацисене административлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.